Tubahaye ikaze kuri Emmanuel Official 22 nje wumva Nishimiyimana Emmanuel. RIB yataye muri yombi abakekwaho kwigana inzoga za rikeri. Nkuru dukesha umuseke urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi abantu 10 bakekaho kwigana inzoga zo mu bwoko bwa rikeri biyitirira inganda zizwi zisanzwe zizikora bagakoresha ibirango byazo bihimbano. Aba bafatiwe mu karere ka Gasabo umurenge wa Gisozi aho batatu muri bo koraga izi nzoga mu buryo buhoraho mu gihe abandi barindwi bakaba ibyitso kuko bababikiraga ibikoresho bifashishaga. Mu bafashwe umwe muri bo yari Mutwara Sibo aho bakoreraga mu rugo iwe ndetse bakamwishyura amafaranga menshi. Harimo abakurikiranyweho kandi n'ibindi byaha birimo kunyereza umusoro no kugerageza guha umugenzacyaha indonke cyangwa ruswa ingana na miliyoni 4,800 kugira ngo atabakurikirana. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Murangira Dr Thierry Murangira yabwiye itangazamakuru ko ibyafatiriwe byose bifite agaciro kangana na miliyoni 31,435,750 by'amafaranga y'u Rwanda. Yasabye abacuruza ibintu bitujuje ubuziranenge kubireka kuko ari icyaha gihanwa n'amategeko kandi kigira ingaruka mbi ku buzima bw'abantu no ku bukungu bw'igihugu. Abafashwe bafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kimironko n'iya Rusororo. Dosiye yabo ikaba yoherejwe mu bushinjacyaha. Mu karere ka Rutsiro abagabo babiri bararegwa kugira intere umuturanyi. Inkuru dukesha umuseke abagabo babiri bo mu karere ka Rutsiro barakekwaho gukubita no gukomeretsa umuturanyi. Umwe muri bo yari afite n'urumogi. Abafashwe ni Mupenzi Dieudonne y'imyaka 34 ukekwaho gutema umuturanyi we Niyibigira Valence akamukomeretsa bikomeye mu ivi, ndetse na Nshimiyimana Vianney y'imyaka 33 nawe wakekwagaho gukubita no gukomeretsa umuturanyi we. Aba bafashwe kuwa mbere tariki 21 Ukwakira 2024 niba mu mudugudu wa Nyagahinga Kagari ka Sure Murenge wa Mushubati. Aba bafungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Gahangarere ka Rutsiro. Nshimiyimana Vianney we ubwo yafatwaga yasanganywe mu ikoti yari yambaye udupfunyika 6 tw'urumogi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mushubati mwene Data Jean Pierre yabwiye Imvaho Nshya ayo makuru. Abafashwe bashakishwaga n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Ati bombi bashakishwaga na RIB kubera ibyo byaha byo gukubita no gukomeretsa abaturanyi babo. Dutungurwa no gusangana udupfunyika 6 tw'urumogi uriya Nshimiyimana Vianney. Yakomeje agira ati abanyarugomo akenshi iyo tubafashe tubasangana bakoresha ibiyobyabwenge nk'ibyo by'urumogi banarangwa n'ubusinzi bukabije, bikaba ari ikibazo duhangana nacyo kenshi. Yasabye abaturage kwirinda kwishora mu bibi bihungabanya umutekano wa bagenzi babo.